kwrwi, khoma kwrwi. Khoma kwrwi, khoma kwrwi. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Rapist, rapist culture mwthakdi. Mwthakdi, mwthakdi. Rapist culture mwthakdi. Mwthakdi, mwthakdi. Bwsarokno maya nangdi. Maya nangdi, maya nangdi. Bwsarokno maya nangdi. Mwthakdi, mwthakdi. Bwrwirokno khairokdi. Khairokdi, khairokdi. Bwrwirokno khairokdi. Khairokdi, khairokdi. Bwrwirokno borom ridi. Borom ridi. Bwrwirokno borom ridi. Borom ridi, borom ridi. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Mwthakdi, mwthakdi. Rape culture mwthakdi. Mwthakdi, mwthakdi. Rape culture mwthakdi. Mwthakdi, mwthakdi. Bwrwirokno borom, bwrwirokno borom. Chwng tini oro phaimani karon khe omo protest rally chini koyekdin swkang chini Kobita no rape khaijakma twi chwng oro protest rally khaina phaio. Chwng khaduma panda phunukma khorang tisalaio khaduma panda ni bagwi. Chini chwng nogo achugwi tongmaliya, chini bwsarokno, bwsarokno romphre sopre khai salsa por salsa o gotona wngwi tongo, abo bagwi chwng oboni bagwi chwng khorang tisana ma phailaikha. Chini Kobita Tripura no nogo habwi rape khai kwlangwi bono butharwi rikha jaga o, bini ma babo huk khai chanai bwsa si, kuno siya, lekha pora kwrwi, rang puisa kwrwi, GB o thangwi chwng phung ai khe malaiya bono chwng postmortem khaima jora naisingya kisa financial help bo khaikha, chubakha, chwng nugwi belai dukho nangkha, omo bini asami tabuk gurijak, sabo khai kwlangkha, sabo thangkha, tam khaikha, chwng obo thana o pressure rinai, Ambassa thana. Hwnkhe aboni pore wngbai phikha taisa kwbangma borok chini yang Srinagar thana, abo bo chini bwrwi bwsa char jona rape khaijak. Obono twibo chwng selengma masao, tamni hwnkhe chini bwrwi bwsarokno kunu jagao safe kwrwikha, tongnani, chanani, himnani, porinani, jethani jaga phano abo bagwi chwng belai khao rwna nangkha. Bwrwi bwsano simiya, chwla bwsano bo chwng kwcharo, chwla bwsarok norok o je hamya sitra uansukmano norok omo haino ta uansukdi, hamya sitra ta uansukdi, chwngno bahanajwk, bibijwk, bumajwk hinwi uansugwi khao nadi. Obo hamya, omo hai hamya uansukmano dur khaidi, sak sakno swlaidi, tarpore deshono swlaidi. Chini Tripura hasteni bumung hamya ta khaidi. Chwng omo hai kuno dino omo hai situation no tak se first time khwnao. Je baireo khwnao, kwbangma omo hai rape wngo, saichung ta thangdi, saichung ta hamdi, omo hai ta kandi, kintu tongmani khwnao, ta khe chini hao se omo hai khwna sio. Abo bagwi omoni main uddesho wngkha, chanai nungnai, o drugs rok nungwi chanai tongnai rok, obo bo chwng belai selengo. Naidi, chanani bagwi nini buma buphano buthar mano, nwng sikok wngwi ongkhor mano, nwng borokno buthar mano, nwng borokno rape khai mano, omo se chini kormo lama. Obono chwng dur khaidi, o drugs phanai rokno, drugs nungnai rokno ang belai no selengo. Abo bagwi nwng abo hamya sitra chama, abo bai nwng ta paijak de nini langmano. Nini langma se kotor. Nwng je Ishwar nono yakong pura khai rikha, nwng jonom mankha, nwng o hao saka bahai khe kaham khai nwng khai thanai, obo se sak sakno swlai di hwno ang khe hamyano ta uansuk di. Joto bwsarokno kwcharo, joto buma buphano kwcharo, sakni bwsano naichom di, sakni buma buphano bo maya respect ridi. Tai chwng je rape khainai rokno chwng sao, Panisagorni kaisa chini bukhukjwk, bo class 9 poribo, bono bo rape khaijak kha, o khainai rok khe Kolok rok. O khainai rok tabuk bini bumung khe Rajesh, Rajesh bini bumung tai masa hwnkhe ang bumung kok thangkha. Borok dui jon asami romjak, asami tabuk gang rape khaijak, asami tabuk yokjak, bail najak. Abo bagwi aboni request chwng OC bai kok salai tongo, hwnkhe borokni case rok kwbangma IPC no rijak, hai phano borok yogwi bail man phaikha. Kintu aino to aswk bail, aswk kwbangma kwrak case khaimani pore bail manani kunu proshno phaiya. Hwnkhe khe chwng abo next time o chwng chini bwrwi motha thanai, salainai, chwng tangwi borokno bail mankha. Hwnkha hwnkhe aboni pore bo bail manwi bo nogo phaiwi bo borokno domki ri tongphaikha, norok case uthogwi nadi. Hwnkhe naidi, bwswk jora tamo wngkha, chini onnai protibad chwng kuno dino khai se manangliya. Chwng justice se maya, abo bagwi chini bwsarokno ang belai maya nango, omo hai bwrwi bwsa bwsa naithok naithok rokno chwng kuno safe kwrwi kha. Chwng bwsa khaina bo kisi kiri kha. Abo bagwi chwng belai khao tongwi santi maya, nogo tongwi aswk santi maya, nugwi belai kha dukhu nangwi chwng tini obono step no chwng tisalaio. Bo bodol? Indigenous Women Welfare Society, IWWS ni wngwi ang secretary. Bumung khe? Swapna Reang. বলতে চাইবো যে এইসব, মানে নোংরা কাজ, আমি রেপকে বলবো নোংরা কাজ, এই কাজগুলি তাড়াতাড়ি খুব শীঘ্রই এই ধরনের কাজগুলিকে বন্ধ করা হোক। আর এইসব ধরনের যারা নোংরা কাজ করছে তাদের জন্য ভালো বিচার হোক, শাস্তি হোক, ফাঁসি চাই আমরা, আর সিবিআই তদন্ত বিশেষ করে আমি চাই। কারণ আমি বলবো যে 1-2 দিন তারা জেলের মধ্যে থাকবে, এর মধ্যে তাদেরকে বেল দেওয়া হবে, এটা তো হয় না। কারণ যারা দোষী, তাদেরকে তো এইভাবে ছেড়ে দিলে হবে না যে তারা 2 দিন পরেই তো আমরা মাফ হয়ে যাই, যে আমরা কোনো ক্রাইমই করছি না জীবনে। এইসব যে চিন্তাধারা তাদের মাথাতে এসে পড়বো আমি ধারণা করি। কারণ প্রশাসনের দিক থেকে নজর দেওয়া দরকার যে না, যেহেতু দোষী, দোষীকে দোষীর মতোই রাখতে হবে, তাদেরকে শাস্তি দেওয়া হবে। কারণ আজকে পপিতা ত্রিপুরাকে মারা হলো, কালকে আমার মেয়েকে মারা হবে, কালকে ওই দাদার মেয়েকে মারা হবে, এইসব তো চলবে না। কারণ ত্রিপুরা রাজ্যে কি চলছে এটা? আমি প্রশাসনকে প্রশ্ন করতে চাইবো যে ত্রিপুরা রাজ্যতে কি শাসন চলছে? কারণ তা খুব তাড়াতাড়ি এইসব ঘটনা, নোংরামি জিনিসটাকে বন্ধ করা হোক, আর আমাদের মেয়েগুলোকে খুব শান্তিভাবে আমরা ফ্রিভাবে কাজকর্মে, স্কুল কলেজে যাতে আমরা নিজের ফ্রিডম করে আমরা চলতে পারি, এইসব তাড়াতাড়ি ব্যবস্থা করে দেওয়া হোক। আমি শ্রী মাননীয় বিপ্লব কুমার দেবজিকে এটাই অনুরোধ করব যে খুব তাড়াতাড়ি দোষীদেরকে ধরে তাড়াতাড়ি শাস্তি দেওয়ার জন্য অনুরোধ করব, এটাই বলবো। আর আমার ত্রিপুরাবাসীর যারা ভাই বোন আছে, যারা মা হয়ে আছে, বোন হয়ে আছে, তাদেরও দায়িত্ব আছে নিজের মেয়েদেরকে খুব ভালো সুশিক্ষা দেওয়ার জন্য। ছেলের মা বাবাকেও আমি বলবো যে ভালো শিক্ষা দেওয়ার জন্য। আর এইভাবে কোনো দিন বসে থাকবেন না বাড়িতে, আমার মেয়ে আজকে হয়েছে, কালকে তোমার মেয়ে হবে। এইভাবে আমাদেরকে সহযোগিতা করবেন যে এই সব ধরনের কাজে আমরা যাতে এই সব নোংরা কাজের থেকে আমরা প্রতিবাদ করতে পারি। এই সবগুলো আমি অনুরোধ রেখেই আজকে আমার এই কথাটা এখানেই রাখলাম।